Marisol, Marisol! Ano na imo nga ginadala? Nagbakal ikaw solar panel? May salakyan ka nangakargahan? Oo, mano ka, tornihaw? Oo, may salakyan kami ya. Ikaw ya, din salakyan mo? Wala! Ha? Wala nga ni! You're so cheap. Funny, right? Yeah! Di may iPhone 16 Pro Max, kuya. Ikaw yan. Tanong ko lang imo nga iPhone 16 Pro Max kung perme lang taas ang imo nga electric bill kag perme lang brownout sa inyo nga balay. Ano? Di ano ka video ko sa inyo? Di ano? Yeah, testing nga. Di, ano? Tama na guys. Tama na. So